Dove ce ne vede veramente? Dove ce ne vede signore? Vede ce ne vede? Là c'è buona l'alto verde, guarda. Oh, a chi ce ne viene tocca cosa? A Piazzarito ce levate? Noi ho il Pialettino ce levate? Noi sei venite a Roma, sei venite? Sei venuto, guarda, perché sono venuto a trovare un po' Guarda che l'astro, guarda che l'astro non c'è visto, io ammuno, guarda. Noi, sei venuto a stare l'occhio da Milano, non sai come è bello. Mamma, che ne vede quanto è che tu rossi l'astro? Tu cazzo che c'era qua, non c'è più rossi. Eh sì, ce vede poco resta o no, l'altra è qua signora. Ce levate, ce le state qui resta. Ce levate? Dove mi chiamiamo lì? Ma dove hai fatto? Ah no, io ne me lo vede vedi da me sempre. Non è che te, che è? Non è che te, non è che te, non è che te. Non è che te, non è che te. Non è che te, non è che te, non è che te, non è che te. Non è che te.